yote inapitia hapa. Hakuna lori inapitia kwa chakula. Oh, ipo ita chakula. Tunasimamisha because naona wengine wanapita pale wanaenda hapo. Wataniboi wana barua za wale wanawaajiri. Wajua hapana, hizi mizigo ya nino ya boga na kila kitu, wajua inatakikana kuwa na yule hapo huko Taniboi na yule driver wamepata barua kutoka kwa mwenyewe. Unaona wale